On est venu voir si la morille des peupliers ne serait pas en train de sortir. Donc, je suis en route pour une petite patch hâtive qui a la réputation de pousser assez tôt. Mais entre-temps, j'ai fait un petit arrêt par cette petite patch de verpes des bohèmes. Fait que généralement, les verpes des bohèmes débutent leur saison un peu plus tôt que la morille. Et c'est un indicateur que la morille s'en vient. Donc, c'est encore assez timide. Quoique, en s'aiguisant l'œil quand même, on peut voir que, effectivement, il y a du potentiel. Elle est toute petite, mais elle est là. Alors, je vous la montre. Petite verpe des bohèmes qui commence à pousser. Bon, ben, c'est un début, hein? C'est un début de saison. Oh, on dirait qu'il y en a une autre minuscule. Ici, sous le brin d'herbe. Wow! OK. Ça fait changement du brûlé comme prospection. Mais pas encore poussé la morille au travers des peupliers. Si on a une chance d'en trouver, c'est au pied des frênes, là où elle est toujours hâtive. Bon, je trouvais qu'il était tôt pour chercher au pied des peupliers. Puis en arrivant tout près de mes gros frênes, tout près de la coulée que je ciblais, je gardais un œil. Malgré tout, et quelle ne fut pas ma surprise de découvrir une jolie, mais très jolie morille, juste ici, au pied de ce peuplier. Alors, ça augure très bien. Alors, je suis absolument ébahi. C'est très tôt. Je n'ai amené ni panier ni couteau. J'étais venu juste en observation. C'est très intéressant. On va continuer à ouvrir les yeux. On voit ici un trille qui commence à se pointer le bout du nez. Alors il est très tôt. Hein. Il est à noter qu'il n'y a encore aucune feuille dans les arbres. Les trilles sont à peine sortis de terre. On est sur une scène de nutrition canine, dirait-on. Un animal est venu enrichir le sol de ses restes ici. Je ne sais pas si ça peut avoir un impact sur la morille. Je fais toujours attention où je mets les pieds. Idéalement, on marche dans les endroits plus creux, même mouillés, en observant les buttes. On arrive à un endroit où, généralement, les premières morilles, c'est ici que je les trouve. Et voilà. Le jeune morille au rendez-vous.
voit d'autres qui se pointent le bout du nez. Juste le bout du nez au travers des feuilles qui se pointent. Ici, on a deux morilles un peu plus vieilles, encore très jeunes. Toujours les pieds dans la flaque d'eau. On est sûr qu'il n'y a pas de morille qui pousse là. Et si on observe nos butons, wow, jeune morille ici. Le jeune morille ici. Ça fait que ça commence. C'est très encourageant. Espérons que la pluie soit au rendez-vous les prochains jours. Ça devrait sortir. Ça augure bien pour la morille de peuplier. En fait, elle semble être active et au rendez-vous. Ça me rappelle l'année 2010, où on en avait cueilli pendant 3-4 semaines de façon abondante. C'était une magnifique année. Et on dirait que cette année, elle débute un peu comme ça. Donc, on va espérer la pluie encore une fois. On va revenir voir ça dans quelques jours. Probablement avec un panier cette fois et un couteau. Hein? Donc, très intéressant. C'est un début de saison. Il ne faut pas nécessairement se précipiter non plus pour cueillir ces petites morilles. Il faut les laisser pousser et les laisser se développer pour avoir un peu de rendement. Voilà, c'est la petite freinée à morille. Donc, nos morilles sont associées au peuplier, on voit ici, et aux frênes noires qu'on aperçoit ici. Beau gros frêne, un terrain humide où il reste des flaques d'eau au printemps. L'endroit de prédilection de la morille conique. On revient dans quelques temps. Alors quand je vous dis qu'il faut marcher dans l'eau, c'est vraiment important cette saison de ne pas écraser ces petites merveilles qui sont en train de sortir. Magnifique petite morille sur la butte, entre deux flaques d'eau. Donc il y en a probablement des dizaines d'autres en train d'émerger qui ne sont pas encore visibles. Ah ben voilà, on en voilà une ici, toute jeune. Donc il y aura vraiment une belle pousse cette année. C'est bien parti. C'est très bien parti. Oh, encore un bébé ici sur la butte. Et toute jeune morille en émergence. Encore deux. Il y en a partout, hein. C'est très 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 prometteur. Surtout, marchons dans l'eau, mais pas marcher sur les buttes. Aucune feuille dans les arbres. On n'est même pas encore au mois de mai. Fin avril. Et déjà, plusieurs morilles se pointent le bout du nez. C'est très encourageant. Vous risquez d'avoir une très belle saison de morilles. J'espère que ce sera la même chose pour la morille de feu. Espérons qu'on ait de la pluie en quantité suffisante tout au long du mois de mai. Ce serait fantastique. Bonne saison!